Oke, bapasan ka apak-apak, ka ibu. Oh, alim ulama cadiak pandai, mak datuak. Oh, ko pakai daster ko sekadar hiburan. Ah, tu. Beko jan rusak lo adaik runtuah pusako. Kanaan dek. Nan ma dek udah nak mamakaian. Oh, na jilbab itam dakek tonggak ko. Nih, Bapak lah sayang, tolong sini. Nih, bagagehnyo. Abau Ramadan turun. Sini, tolong Ancik. Nah, iyo, uni katego, longkap uni katego. Lewat ka lewat tukang sabuang. Nah, tu. Ayo, teh. Nah, duduak siko. Ah, tolong pasangan ini deh, rancak-rancak yo. Badannyo sakali ya, gelepong sitinyo sakali, laki jilbabnyo sakali, pokoknyo rancak. Ya. Saroman jo uni bantuaknyo sudah itu rancaknyo. Agak salah ka situ, dah, agak lah jinak tu, nyo lah bavaksin tu mah. Baru indak apaknyo iyo. Baliak ketek, baliak ni. Uni ko lah banyak anaknyo, mah pandai nyo lakek baju. Eh, salasai-salasai sudah nyo tagak lu ka bawahan baju tu ni. Iyo. Sarawa lah laki, tadi laki anak. Tagaan lah. Ado badak ni? Ado badak ni? Ado, tolong ciek. Mintak badak Jelepong Siti ni. Ya. Eh, jangan ka balakang, sebabnyo sik nampak mukonyo. Tu jongkek wak namonyo. Elok lah terang stek. Ulun sudah, neh. Yo, badak ni mah, yo, badak tu. Lepong Siti, guys. Nah, merah stek ni. Kamu ya, jilbab, tukar jilbab ni, kau ni kadang. Bisa nampak mah, tu bentuk kau nah. Jan padak baby tu nan rancak, nan tabal sih. Kena tapuang konji tu ni. Lah tantu tapuang konji. Ai, berarti ni acok pakai tu ni. Padak dulu baru pakai baskom, eh, pakai baskom. Pakai ni. Biasolah, pakai anu lipstik tu dulu. Ini lipstik dulu baru padak. Dari kena kiwana nak beko mimpi buruak malam ko belakang. Raso dikaja-kaja tu beko lalu malam. Jadi, hati-hati boleh. Oh, Bila namonyo ni? Kenalan lah dulu. Tanyo namonyo. Sia namo dia? Bila. Namo awak Bidun. Wilson ya, Milason. Hah? Boleh ado badak siko, ado badak yang apo? Cari lo. Eh, siapa lagi? Nan baru nan usang tu nah. Lai. Indak di siko, saya, ah, ko lai ya. Cantik ni. Pokok bantuak ni jadinyo beko. Tuan rumah, tolong kopi angek tu youtuber ciek, tuan rumah. Agak duo galeh untuak youtuber, tolong ciek. Bastek ni tu alun eh tu. Alun batua ni nyo lai. Iyo bana dilembut-lembut aja dek Uni ko mamasangannyo. Kalau di kami masang badeko je ni eh. Itu dia masang. Alah, alah positifnyo lai. Lagi shadownya saketek dari positif tu. Alun jadi dipasang ni ko lah galak. Alun lagi shadownya saketek. Nah, tu, ah, santiang. Kerupuk matonyo tu saketek. Lagi puncak iduangnyo, lagi kaniang nonton India saketek. Iyo, kerupuk mato aja saketek. Iyolah rancak. Kalau urang rancak manandanan ni rancak hasilnyo yo. Agiah ka rumah tu, tu awak punyo. Ah, iyo. Uni Mila makasih. Yo, kami ni Mila ko yo. Apo lagunyo lai ni? Bia bagoyang rasonyo. Jadi, buliah lagu bagoyang teh buliah. Weh, Tuhan. Bangkit biar. Buliah. Untuak kini. Nasib denai sapantun buyuang-buyuang, indak ka mungkin juo alang tabang. Ujan labek ka mano ka bataduah, payuang di tangan diambiak urang. Manangih si patuang nan iko, baru malayok dihalau urang. Manangih si patuang nan iko, baru malayok dihalau urang. Langsuang bareh sini.